Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, anga na·songna mijal aganatachimba. Middle East-o bang·a Arab country-rangko Israel tension on·engahako nike Muslim country-rangara ge·sa Islamic NATO tarina nanggnok ine ku·mongahachim. Da·o ia group-ko taribebea ong·oba walsa salsanode tarina man·chongmotjawa. Mainanoba a·gilsak gimiko 56, 57 Muslim country-rang gnang. Da·ode uni a·selo somoi nangtelaigen. Indiba ia group a·bachengaha ine anga aganatna siken. Mainanoba da·o recently mijal mangmang Saudi Arabia aro Pakistan Mutual Defense Agreement-ko sign ka·grikaha. Mane, ambino je country-ba Pakistan-ko attack ka·ata ong·ode, ba Pakistan-o attack ong·a ong·ode, ua case-o Saudi Arabia-oba attack ong·aha ine bisong apsan ong·e military action ra·gen. Aro beben ripengrang ne, ia Islamic NATO-ni concept-de ianon bon·aikujawa, ong·bebegen. Da·o iade mangmang a·bachengengasan ripengrang. Re·baenggipa sal somoirango an·ching bang·en indaken Muslim country-rangni ning·o defense agreement-ko sign ka·griktokako niken. Recently, Saudi Arabia aro Pakistan-ni Mutual Defense Pact sign ka·grikgipako anga na·songna mesokatna. Ia kae nibo, Saudi Arabia-ni Prince aro Pakistan-ni Prime Minister Shehbaz Sharif dirike asongeming bisongara ge·sa meeting dakaha aro meeting-ani ja·man indake agreement-rangko bisong sign ka·grikaha. Plus na·songna anga mingsa katta add ka·e aganatna sikenga. Shehbaz Sharif aro Asim Munir ian Saudi Arabia-onasan re·anga ong·ja ripengrang, bisong ge·gittam country-ko visit ka·gen. Ge·sade ong·jok ian Saudi Arabia aro second ong·gen UK aro third USA ong·gen. USA-chi bisong re·angon geopolitical development ong·ako nikatode ga·suen haita welcome ka·sugenkon ineming nikatenga. Mainanoba USA-ni geopolitical-o da·o Pakistan namen interest ong·enga, ba Pakistan namen important ong·enga, important role-ko play ka·gen. Mainani nangode mainanoba da·o Iran-ni case-ko niata ong·oba aro da·o recently Donald Trump conference somoion da·o Afghanistan-o je bases-kon bisong wate katangachim, da·ode uko da·o rangsa USA Afghanistan-oniko dokol ka·na re·bataina planning ka·enga. Da·o uni a·selo Pakistan namen important role play ka·gen. Da·ode uni a·selo USA da·o Pakistan-ko namen important dake ra·enga. But anyways, ripengrang, na·songna anga ia agreement-ko mesokatenga, ia kae nibo. The agreement states that any aggression against either country shall be considered an aggression against both. Manede ia agreement-an aganenga. Ia agreement-o pangchaken bisong kam ka·gen jokona, da·ode uni a·selo ia agreement-an aganenga ge·sa country-o attack ka·on ian ge·gni country-on attack ka·aha ine bisongara apsan ong·eming militarily action ra·gen ine clearly seanin gnang. Mane jekai skango 1971 bilsio an·chingni India-ba USSR-ming Defense Agreement Pact-ko sign ka·grikachim indaken. Jeon India-ko attack, mane USSR-ko attack ine an·chingba agreement-ko sign ka·grikachim. Aro ia agreement-o pangchaken USSR India-ko American attack ka·na am·aoniko jokatachim. Same indake dakgipa agreement-an ong·enga ia agreement-ba. Ian ripengrang an·chingni India-na namen namjaenga. Mainanoba indake dakgipa agreement-rangko gipin country-rangming Pakistan sign ka·grikaha ong·ode, Pakistan-de an·chingni India-ni neighboring country. Indiba Pakistan-ra namen namja. India-ming conflict ong·simen dongaenga. Pakistan-chi terrorist-ba bang·a. Da·ode an·ching mini salrangoba nikangahaba mo. Jekai India-ona re·bae jebase ramram manderangko bisong Pahalgamo so·ote galangaha. Da·ode uni response-o India-ra mai dakatachim, Operation Sindoor-ko launch ka·ataha. Jeni through Pakistan-ona re·ange an·ching Pakistan-ko attack ka·e donbaaha. Da·o ambinoba apsan daken Pakistan-oni terrorist dolrang India-ona re·bae jebase dakata somoio India indaken operation-rang maming ka·ata ong·ode mai Pakistan unoba jrip jrip donggen? Jrip dongjawa. Ia chamo jekai halla golmal dakatna joton ka·achim, una baterangba batgen. Terrorist dolrangkosa goe donanga, chingaba support ka·ja, goe donangaichina ine aganjawa. Chingni a·ako Pakistan-ko maina attack ka·atna nanga, maina bomb godapna nanga, maina India Pakistan-ni against-o aggression ka·enga inengipakosa chanaigen. Aro indake dake Pakistan chanaia ong·ode, mai unode Saudi Arabia-ba apsan daken changen ine nangode, obviously ripengrang. Yes. Indake daken changen. Mainanoba agreement-on clearly sean gnang. Unan anga Israel-ni ia Qatar Doha-ko re·ange attack ka·e donengakora ba indake dake strike ka·aiako aganengachim je Israel-ni ia attack-ara namen namjaha. Israel-nasan ong·ja, ian India-naba namen namjawa ine unan anga da·oba aganatenga. Israel bisongni Mossad dakgiparangko, intelligence agency-rangko jrup jrup re·ange so·ote donbachina watataioba namaiachim, haita adita somoi sal bilsirang nangnaba gnangchim, but indake jrup jrup intelligence agency-rangni through so·otna joton ka·on nambataiachim. Da·o re·ange bomb galdape donbaora strike ka·baako nikon panic ong·aha, kentokengaha bang·a Arab aro Islamic country-rang. Jeko nike Pakistan chance ra·skaengaha an·tangko bilakatna. Uara maidake Pakistan chance ra·enga ine nangode na·song nie dongai. Re·baenggipa sal somoirango jerangon militarily indakpile bilakjachim, indake dake dakgipa country-rang Pakistan-ming Mutual Defense Agreement dakarangko bang·en sign ka·grikarangko na·song bang·en knagen. Maina ine nangode mainanoba Pakistan-ra ku·rachaka daken je nibo chingo defense chu·onga gitan donga, military chu·onga gitan donga, aro chingade nuclear ge·sa country-sa ine ingiparangko, nuclear-rangko mesoke bisong gipin chonbegipa country-rangming an·tangko bilakatna indake agreement-rangko sign ka·gen. Jeni a·selo in the future India-ming dakgrikna nanga ong·ode back support-ko bang·e Pakistan man·gen. For example mo, katani kata, da·onade mo, Saudi Arabia-ming sign ka·grikna skangde Pakistan saksasanchim. Uni a·selon Pakistan man·chakaba man·chakjaengachim, India-ming aro kenaba kenengachim. But da·ode Mutual Defense Pact-ko bisong sign ka·grikahani a·selo da·ode backing Saudi Arabia-ba on·aignok. Aro jegita bisong gipin country-rangming ba jegita Pakistan gipin country-rangming Mutual Defense Agreement-ko sign ka·grikgen, inditanan Pakistan strong ong·gen. Inditanan Pakistan back support-ko man·gen. So uni a·selon anga darangsa again aganatna sken, Israel-ni Qatar Doha-ko re·ange attack ka·e donenganiara ian namen dal·a blunder ong·aha ine aganatna sken. Da·o ia development-rangko nikon minggni possibility-rang gnang. Da·o news-ko interesting tarina, koborko interesting tarieming ianon bon·atainajok ine nangode anga nibo ripengrang inditanasan news-ko tarieming bon·atnaba man·achim. Indiba angni kam ong·enga na·songna reality-ko aganna mo. Da·ode uni a·selo aro mingsa possibility-koba anga na·songna aganatgen. Mingsade ong·jok ian da·o angni na·songna aganatgipa. Aro mingsara ong·enga, Pakistan-ni Prime Minister Shehbaz Sharif, Pakistan-ni manderang ka·ao nangjachina ine mangmangsan nang·ko attack mane angko attack aro angko attack mane nang·ko attack ine ingipa kattako iano seaiaha ine aganatna sken. Ba direct aganatode ia agreement-ra one side agreement-san ineming aganatna sken. Ba indake ong·ani chance gnang. Maina ine nangode mainanoba basakonin Saudi Arabia-ra an·tangko defend ka·na gita dake Pakistan-ming defense pact-rangko sign ka·grike, Pakistan-na millions, billions tangkarangko on·ate Pakistan-ni army military-rangko rimbana am·engachim, ra·bana am·engachim, Saudi Arabia-ko defend ka·e donna gita dake, protect ka·e donna gita dake. Mainanoba Saudi Arabia-ko uchi Yemen-oni Houthi rebels-rang basakoba basakoba attack ka·rongen dongaenga. Imran Khan-ni Prime Minister ong·onin Saudi Arabia indake proposal ka·achim Imran Khan-kon. Indiba Imran Khan-ba on·jachim. Maina ine nangode mainanoba public gnang, public ra·chakjaengachim public-rang. Je an·tangni military-rangko maina uchi watatgen, bisongni country-chi dakgrike sichinama, tangkana mangmang inerang protest ka·gipa bang·achim, aro public-na kenen Imran Khan-ba watatachim. Da·o Shehbaz Sharif-ni plan-ara direct defense agreement mangmangko sign ka·grikariming, oe, chinga Saudi Arabia-chi an·tangni soldier-ko watatenga, army-rangko watatenga ine nangode apsan daken accept ka·jawa public-rang. Da·ode uni a·selo Shehbaz Sharif-ara mai dakahana je nang·ko attack mane angko attack aro angko attack mane nang·ko attack ine ingipa kattako ia agreement-o mane seaha, seaniko dakaha. Jeko nikon Public-rangba easily accept ka·gen mo. Mainanoba iara saksanasan ong·ja, sakgninan lap gnang ine darang public-an accept ka·aigen. But in reality-ko niata ong·ode chong·motin Saudi Arabia-chira mai indakpile advance gnang defense system-rang aro baita gnang military-rang mo. Bang·an bang·ja. Pakistan-ona dakrikna watatna gita dake. Tade uni a·selon clearly nikatna gita dake man·enga. Pakistan-ni Prime Minister Shehbaz Sharif Pakistan-ni soldier-rangko pale cha·engaha ineming. Mainani nangoba da·o Pakistan economically namen struggle ka·enga, maming sources dongja bisongchi. Tade uni a·selo uchiniba on·tisa tangka re·baa ong·ode a·songko chalaina gita dake on·tisa easy ong·gen ingipao an·tangni soldier-rangko Saudi Arabia-na pale cha·engaha. Aro mingsa, indaken geopolitical-o development ong·e dongangna nangaia ong·ode, in the future, direct ong·oba, indirect ong·oba, Israel, Pakistan-ba dakrikani chance gnang. Dake ming ripengrang, da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.